สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษในชุดที่ชื่อว่า Learning to Read Reading to Learn Reading as a Tool for Lifelong Learning ซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมร่วมกับสถานทูตสหรัฐอเมริกาบริษัท TOT จำกัดมหาชนและ SIT Graduate Institute Vermont ประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับครั้งนี้เป็นตอนที่9ในจำนวนทั้งหมด10ตอนด้วยกันนะคะ Welcome to the Teacher Training Video Conference program organized by the Distance Learning Foundation, the American Embassy's Regional English Language Office, TOT Public Company Limited, and SIT Graduate Institute Vermont, the United States. Today is the 9th session of a 10-session series on learning to read, reading to learn, Reading as a Tool for Lifelong Learning, and our guest lecturer is Professor Margie Anderson from SIT Graduate Institute. Welcome to you, Margie. Thank you so much, Sawadika, and very happy to be here again to continue our work. So as we get to the later stages of our work together, now we are continuing to try to apply what we've been talking about together and to look for examples. And also tonight we have the special treat of really interviewing a couple of people who have been successful second language learners and find out how they learn to read and then how reading has helped them. So yes, thank you for that. At the overview, we're starting with looking just at a few experiences. If anybody has done something that they feel happy about or that they would like to share about, we'd like to hear that. We are going to do some interviews with people who have really successfully added English to their life as a tool and find out how reading has helped them. We're also going to look at some more activities about developing reading skills. So it's a very exciting time that we have together, I hope. So let me just, I know that Narapur will want to translate this, but if you just turn to the next slide, please. I'll let her give the description of what I've just said, but we're going to start really with talking to a partner, so somebody sitting right next to you at your table or somebody who's in the room, and talk about some of the reading activities you tried this week, things that might have been new or things that you've always done, but just chat with a partner about activities that you've tried, and we may take in a couple of examples then before we begin into the interviews. ค่ะวันนี้ค่ะสำหรับตอนที่9นี่นะคะอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าจะเป็นตอนที่สำคัญนะคะเพราะว่าไฮไลท์ของตอนนี้ก็คือการที่จะสัมภาษณ์นะคะnon-native speakers นะคะถึงความสำเร็จหรือว่าผลของการที่เรียนภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาต่างประเทศหรือว่าภาษาที่2นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าอาจารย์นี่อยากจะให้ท่านอาจารย์ที่เข้ารับการอบรมนี้นะคะมาแชร์นะคะว่าได้นำเทคนิควิธีการกิจกรรมนะคะที่เราคุยกันมาตั้งแต่ตอนที่1เนี่ยนะคะอันใดไปใช้กับนักเรียนของท่านบ้างนะคะแล้วก็ผลเป็นอย่างไรนะคะซึ่งก็ทราบว่าวันนี้มีอาจารย์หลายท่านทีเดียวนะคะที่จะมาพูดคุยให้เราฟังพร้อมทั้งนำผลงานของนักเรียนมาแสดงด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการแนะนำนะคะกิจกรรมเกี่ยวกับการอ่านนะคะของอาจารย์มาร์ตี้เหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับตอนนี้อาจารย์ให้ทำกิจกรรมเล็กๆนะคะคือว่าให้อาจารย์คุยกับอาจารย์ที่นั่งข้างๆนะคะว่าได้นำกิจกรรมอะไรไปใช้บ้างนะคะแล้วก็ได้ผลอย่างไรค่ะสัก2 นาทีนะคะอาจารย์ I give them 2 minutes, Marty. Perfect, thank you.
want to see if anybody has anything to share in our report. โอเค ค่ะท่านอาจารย์มีอะไรที่จะค่ะ ท่านใดมีอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังไหมคะ ค่ะ ขอเชิญทางกรุงเทพก่อนดีไหมคะอาจารย์ อาจารย์นิรมนต์ไหมคะ I have to show some pictures as well. ได้ไหมคะใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ Okay. From the session about labels, I let my student to work in group. I provided some label, and student also provided their labels from home, and they work in group. I gave them your guided handout about which item is the most expensive or the cheapest, the heaviest. And the last question they have to think about two products that go well together, and they have to say why. At the end, they have to present in group to other group to show ideas, and they can get some comments from other groups as well. Another activity that I use is last session about extensive reading. I am lucky because I have English club, so I can let my student to read some graded readers. So I provided some graded readers in my English language center. Students can choose some book they like or they are interested in. So at the end, we have 50 minutes in English club, so 30 minutes to sit and read quietly. At the end, some students have to say something after reading. What did they learn or they understand something and show and tell story to their friend. For example, Sherlock Holmes or Mr. Bean. And they can pick some book home, and we will meet again after holiday, something like that. At the end, I try to cheer them up by let them read. The more you read, the better you get at it. The better you get at it, the more you like it. And the more you like it, the more you do it. The more you read, the more you know. And the more you know, the smarter you grow. Thank you. That's wonderful. Thank you so much. I just have a quick question to ask you. So English Club, is that only do students volunteer to be part of English Club, or is it something that they choose, or can every student do that if they wanted to, or how does that work? Because it sounds like it's a great environment for, as you said, it's a great situation for extensive reading. So who are the participants? Student at our school policy is teacher have their homeroom student. So student, there are two homeroom teachers, so we separate student into half, and we take care group of students, about 30 students. But many years students can choose the club they like. But now I have to take care of them, just only 25 students, and we have many activities. But extensive reading from the last session, I try to put it in my English club as well. So but they still can volunteer, can choose, right? Yeah. To sit in your English club. And how often do you meet with them? Once a week. Once a week, okay. Okay, 50 minutes on Wednesday afternoon. Great. Well, thank you. I loved hearing your story. That's really wonderful. And I love to hear the ways that you're working and using the different activities. How about, is there any stories from Hua Hin that we want to
here. Yes, please. Thank you. Hi, Martin. Hi. This is the technique that I learned from you and apply for my class. I choose the topic about African culture because I know that most of them learn more about European or American culture, but for African culture, it's just like a new thing for them. So I choose this topic to teach my student. First of all, I just ask them, what do you know about Africa? Just like eliciting some vocabulary and activate their background knowledge. And I wrote all the vocabulary on board that what they know about Africa. And after that, I divide them into 6 groups. And we did just like a quiz game. I just asked them some question, like a multiple choices. For example, I asked them that which is the largest lake in Africa, and I give them 4 choices. And they try just like a competition. And the next step, I divide them for 3 groups, quite 3 big groups. One read the story about Uganda. The next read the story about Zambia. And the next one is just like Sierra Leone. I'm not sure about how to pronounce that country. The story is about the culture and etiquette of that people in that country. How do they cook? How do they eat? And when they finish reading each topic of each country, so we have just like a timetable or a chart and let them fill some information. For example, what is the staple food for Uganda people? That's a maize or rice, I'm not sure, I cannot remember. So in each big group, they read just only one country. The other group read Zambia and Sierra Leone. Sierra Leone, yeah. Right. When they finish reading, they just like, I mixed the new group. 3 of them, one from Uganda, the other from Zambia and Sierra Leone, just like a jigsaw reading, and they share the information. What did they learn from each country? So when they finished it, now they are just drawing the picture of what the people in Uganda do for their etiquette or their culture. Right. That's all for the technique that I use. It takes about 4 hours. Yeah. Thank you. Yeah, couple of wonderful. Just a couple things I want to highlight about that is I like the idea because, as you said, they don't really know a lot necessarily. They might not have a lot of background knowledge, but they might have some about these countries: Uganda, Sierra Leone, Zambia. And so what you're doing is you're making it. It's interesting. It's interesting. And it is testing, it's not building. Sometimes reading, we're always building on background information. And in this case, you're creating some information for them that now they can build on. So the next time maybe they pick up an English language newspaper, they might be interested to see something about Uganda, because maybe they hadn't ever seen that before. So that's, really interesting to be able to then, you create the interest through reading. And sometimes we talk about, you create interest. Our previous colleague talked about the list of, it's true. You read because you become more interested in reading. I mean, that's how it works. So we have to find ways to create an interest in reading. And this is a very interesting tool. Thank you. Thank you. Naraporn. ค่ะสำหรับอาจารย์วารีที่หัวหินนะคะอาจารย์ก็บอกว่าได้นำเทคนิค Jigsaw Reading ไปใช้นะคะโดยที่อาจารย์เลือกเรื่องที่นักเรียนเนี่ยไม่ค่อยจะมีความรู้มาก่อน background knowledge นะคะอย่างเช่นเรื่องของประเทศในทวีปแอฟริกานะคะแล้วก็ให้นักเรียน
แบ่งกลุ่มกันอ่านนะคะเสร็จแล้วก็มาshuffle นะคะกรุ๊ปมารวมกันใหม่แล้วก็มาแชร์ information กันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าคือบางครั้งเนี่ยเวลาเราสอนอะไรนักเรียนเนี่ยเราเคยบอกว่าเขาควรจะมีbackground knowledge เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะเขาถึงจะสนใจแต่จริงๆแล้วถ้าเขาไม่รู้เลยหรือรู้น้อยมากอย่างเราเนี่ยเรารู้เรื่องประเทศในแอฟริกานี่น้อยมากเนี่ยก็อาจจะเป็นการดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้นะคะว่าเราไม่เคยรู้เลยนะเพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้เรื่องของเขาดีไหมนะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็นการเป็นกิจกรรมซึ่งทำให้เขาเกิด background knowledge ขึ้นมานะคะแล้วขอย้อนไปที่อาจารย์นิรมนต์นะคะจากทางกรุงเทพที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้คือว่าอาจารย์นำกิจกรรมเรื่อง labels นะคะไปใช้นะคะอันหนึ่งนะคะที่ว่าให้นักเรียนลองเดานะคะเห็นดู labels แล้วก็เดาว่าสินค้าคืออะไรแล้วสุดท้ายก็ให้ลอง match นะคะสินค้า2ชิ้นที่ดูว่าน่าจะไปด้วยกันได้นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อาจารย์นำไปใช้เรื่อง extensive reading ใน English Club นะคะโรงเรียนของอาจารย์นี่มีคลับต่างๆให้นักเรียนเลือกเข้านะคะแล้วก็นักเรียนของอาจารย์นี่นะคะก็อยู่ใน English Club ซึ่งเจอกันอาทิตย์ละครั้งนะคะอาจารย์ก็จะให้เลือกหนังสืออ่านอะไรก็ได้นะคะในเวลาแค่50นาทีเนี่ยอ่านสัก30นาทีไม่จำเป็นต้องอ่านจบเรื่องใช่ไหมคะแล้วก็อีก20นาทีก็จะมาให้มาเล่าให้ฟังนะคะว่าอ่านเรื่องอะไรค่ะ Yes Marty Okay, so what we want to do this evening, as I predicted in our early moments, is as we kind of winding down our time together, talking about reading, we'd now like to learn from people who are English language speakers and readers. And so if I could have the next slide, one of the questions that we want to explore a little bit this evening is what creates, I use the words competent and confident English language users, and how does reading support that? So when I think about competent, of course, I'm talking about people whose English language ability allows them to do the work that they want to do in the world, their studies, their activities with friends, maybe traveling, whatever the case may be. The second thing we want to ask about is how did reading help them develop their skills? And I have a bit of a hint that in fact that's different for different people. There's not one answer to that. And what advice do they have for you and your students based upon their experience? So we're going to begin with a colleague here from Vermont in just a few minutes, and then we're going to interview somebody in Hua Hin, and then we're going to end up with an interview with our own Ajahn Naraporn in Bangkok, because she's a great example of that same sort of phenomena. So I had asked you to bring some questions, and I have some questions. So after Ajahn Naraporn translates this bit, we're going to start with our first interview right here in a few minutes. And I'll ask him a couple of questions, and then we would ask maybe one question from each of Hua Hin and Bangkok. Then we'll go on to the second person, one question from Bangkok, and maybe an additional question from me, and then we'll conclude with Naraporn. And what we're really trying to do here is learn from people who have made the transition from being a learner of English to really somebody who actively uses English regularly in their lives, and to see if we can find out the role that reading played. And I'm going to give you a little tip. We're going to be surprised, because what I find out is that reading is a fairly challenging activity for almost everybody, especially in the early years. So let's, it'll be great to listen and hear what our colleagues have to say. So go ahead, Naraporn, and then we'll begin with our friend Sehun here in Vermont.
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการสัมภาษณ์นะคะที่อาจารย์มาที่บอกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ non-native speakers นะคะถึงเรื่องวิธีการเรียนรู้นะคะโดยเฉพาะทักษะการอ่านภาษาอังกฤษนะคะในฐานะที่ไม่ได้เป็นเจ้าของภาษานะคะและซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเราก็จะได้เห็นลักษณะตัวอย่างนะคะของผู้ที่ถูกสัมภาษณ์นะคะว่าจากผู้ที่เคยเป็นผู้เรียนภาษามาเป็นผู้ใช้ภาษานะคะก็ว่ามี transition อย่างไรนะคะแล้วก็การเรียนในสมัยเด็กนะคะเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีพัฒนาการอย่างไรนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะสัมภาษณ์อาจารย์ได้เชิญนะคะทางเวอร์มอนต์นะคะมี1ท่านนะคะแล้วเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ทางหัวหินนะคะแล้วก็กลับมาที่กรุงเทพอาจารย์ลองฟังดูนะคะแล้วก็อาจารย์ในแฮนด์เอาท์ของอาจารย์นี่มีคำถามนะคะหรือว่าอาจารย์จะคิดคำถามเองก็ได้คืออาจารย์สามารถที่จะตั้งคำถามผู้ที่จะถูกสัมภาษณ์ในวันนี้ได้นะคะจะขอคำถามจากหัวหิน1คำถามกรุงเทพ1คำถามสำหรับแต่ละท่านนะคะแต่ละคนที่จะถูกสัมภาษณ์นะคะอาจารย์ลองฟังดูแล้วอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็อาจารย์ก็บอกได้เลยค่ะ Yes Marty please Okay, thank you. So let me introduce our friend and colleague here, Mr. Sehun An. Hello, everybody. And we're just going to begin with just a few minutes. We keep you on the spot. Sure. But we begin with the question of if you could just tell us just briefly where you come from, where you, how you learned English, and when you learned, your first memories of learning to read in English. And then if you stop after that, and then Ajahn Naraporn will translate for everybody. Okay, that's good. Again, my name is Sehun An, and I am originally from South Korea. And let's see, I started learning English, I believe, after my elementary school, because back then the English wasn't really booming in my country. So I would say about when I was 12, we started learning alphabets, starting from A, B, C, D, E, F, and all that. Yeah, so that's what that is. And just a little background for myself is I came to the United States about 10, 11 years ago when I was in my mid-20s. So I came here as a grown up rather than as a young child. So just wanted to let you know that. Yeah. So when you started to study reading, it was literally at the alphabet level. At age 12. And just a word, what did you think about that? Was it easy because it's a different writing system, just like from Thai to English, it's so different. It is. So for you, what did you think about, how did you feel? Do you remember looking at the letters and trying to figure that out? Well, what I remember was I didn't see it as a language per se, but because it was part of the classes, part of one of the major subjects that school taught, and we had to learn it. It was somewhat obligation. We had to learn it no matter what. So we had to memorize it. So I didn't really have a good taste or a good memory about it. It was not fun. It wasn't fun at all. Was not fun at all. Okay. I think many people share your experience. So go ahead, Naraporn. Why don't you give that background, and then we have a couple more questions for Sehun. ค่ะที่เห็นอยู่นะคะหนุ่มรูปหล่อจากเกาหลีใต้นะคะมิสเตอร์เซฮุนอานนะคะค่ะ A handsome guy from South Korea I told them ค่ะคุณเซฮุนก็บอกว่าเริ่มเรียน ABC เนี่ยอายุ12เพราะว่าตอนนั้นที่โรงเรียนในเกาหลีนะคะไม่เพิ่งเริ่มสอนภาษาต่างประเทศตอนนั้นแล้วก็เมื่อเดินทางมาอเมริกานี่ก็โตแล้วนะคะมาอยู่ได้ประมาณ11ปีแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์มาที่ถามว่าคิดยังไงเมื่อตอนที่เรียนการอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยคุณเซฮุนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำไมฮะถูกบังคับให้เรียนนะคะอยู่ในหลักสูตรเหมือนของเราเลยใช่ไหมคะถูกบังคับให้เรียนแล้วก็เลยต้องเรียนแล้วก็ต้องใช้วิธีท่องจำนะคะแล้วก็ไม่สนุกด้วยนะคะเป็นไงคะคล้ายๆของเราเลยนะคะสถานการณ์ค่ะ Go ahead Margie
So I want to ask Sehun two questions, and then we'll take some questions from the audience. One is I want to say, what did his teachers do to help him? So what did your teachers do? Well, my teachers gave us a lot of tests and pop-up quizzes, and Was that helpful? I don't know. Yeah, in a way, yes, because we had to memorize a lot of things, and if we fail to do that, and if we fail on test scores, we had a corporal punishment. So that means teachers were allowed to, yeah, To hit you. to beat us, sometimes badly. So it was kind of a survivor for us. Yeah. Yes. And so, and on the tests, did you have to were you tested on vocabulary or comprehension? What did they test you on? There are some books about grammar books. So we have to memorize all the rules, and we have to find out what is wrong with a given sentence. When it comes to vocabularies, teachers normally give out a list of vocabularies, whether it's synonyms or antonyms, Yeah. and we have to sort them out. Which is, they give one vocabulary, one word, and we have to find the exact same word. So it's just a list of things that doesn't really mean anything to us. We couldn't relate any words from one word to another. It's rather just a repetition of memorization. Lots of memorization, Yep. repetition. Okay, go ahead, Narapor, and then I've got one more question for Sehun. ค่ะอาจารย์มานี่ถามคุณเซฮุนว่าคิดยังไงคือครูเนี่ยได้ช่วยอะไรช่วยเหลืออะไรนะคะเพื่อให้เรียนรู้นะคะคุณเซฮุนก็บอกว่าคุณครูนี่ช่วยคือให้ทดสอบเยอะมากให้เทสเยอะมากนะคะแล้วนักเรียนก็เลยต้องท่องจำเพื่อที่จะทำข้อสอบให้ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ถูกตีด้วยนะคะค่ะแล้วก็การท่องจำก็ส่วนใหญ่จะจำอะไรฮะกฎ grammar นะคะจำคำศัพท์ก็ให้มาเป็นลิสต์ยาวเลยนะคะก็ต้องท่องจำความหมายนะคะแล้วก็ซึ่งก็คือความหมายของคำนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้สื่ออะไรเลยนะคะคุณเซฮุนบอกมันไม่ได้สื่ออะไรเลยเพราะว่าจำเป็นคำๆค่ะโอเคMarty. Okay, and my last question, and then we're going to go directly to Hua Hin for a question and back to Bangkok for a question before we move on to our next interviewee. I want to ask Sehun, okay, given that, so he started with alphabet, sounds like he had to memorize a lot of things, sounds like there was maybe punishment if he didn't do a good job. And there was probably a lot of good things within that because, in fact, I don't know if you have noticed, but Kun Se-hun's vocabulary is quite good. So he probably learned a lot of things, from those difficult tasks. But my final question before we hear from you is, how does he feel about reading in English now? So now many years have passed. Does he like it? And what does he read in English? And how does he feel about it? So go ahead. Thank you. As I shared with Marty, this is a loaded question. How do I feel about reading in English now? Since I've been here for more than 10 years, the English has become somewhat my first language, except in my house because I still use Korean in my house. But at the same time, I have to read a lot, job related, and somewhat news and newspapers and some books. But at the same time, occasionally I read novels or some fun things. Rather, I actually want to answer your question by just going back to my high schools and my college. What I read back then was there was a famous magazine still circulating in this country called Reader's Digest. Not a lot of people read that magazine anymore, but for some strange reason, I started reading that Reader's Digest because at the bottom of almost every single page there was a joke or some kind of pun or comics there. And I found it very particularly funny because
I can get to see how Americans makes jokes, and sometimes trying to figure out what this simple word means, because sometimes words can mean different things. So by reading that magazine, I think that was one of my foundation of English skills, and the reading and writings from my high school area. Yeah. So most of the time I do enjoy reading, but like I said, I have to work, and work related readings are not always fun. But I'm quite certain they know that too. Yeah. But that's also interesting, because if you don't know about the Reader's Digest, what's also interesting, I saw somebody nodding here that someone else has encountered Reader's Digest. Usually they're articles that might be longer in another publication, and then they're condensed. And so they make it easier for people to read. So Ajahn Narpan, go ahead with that, and then we'll take a question from Hua Hin for Sehun, and then one from Bangkok. ค่ะอาจารย์มาที่ถามว่าตอนนี้คิดยังไงกับการอ่านนะคะคุณเซฮุนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็อ่านคือมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะคะก็ต้องใช้ทักษะการอ่านมากมายนะคะทั้งอ่านที่เกี่ยวข้องกับงานของอาจารย์ของคุณเซฮุนนะคะแล้วก็อ่านข่าวสารบางครั้งก็อ่านนิยายนะคะแล้วก็คุณเซฮุนก็พูดย้อนไปถึงสมัยเรียนไฮสคูลนะคะแล้วก็เรียนในคอลเลจนะคะว่าชอบอ่าน Reader's Digest นะคะซึ่งอาจารย์ที่นี้ก็คงจะรู้จักใช่ไหมคะ Reader's Digest หนังสือภาษาอังกฤษเล่มเล็กๆนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าที่ชอบอ่านนี่ก็เพราะว่าตรงท้ายหน้าของเกือบจะทุกหน้าเลยจะมีโจ๊กอยู่นะคะคือมีเรื่องขำขันนะคะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะเขียนอยู่สั้นๆก็ชอบอ่านตรงนั้นด้วยก็ทำให้ได้เรียนรู้เรื่องขำขันของเขานะคะในวัฒนธรรมของเขาแล้วก็ได้เรียนรู้การใช้คำศัพท์ที่แตกต่างออกไปด้วยนะคะซึ่งหนังสือ Reader's Digest เนี่ยก็เป็นหนังสือซึ่งมักจะเอาเรื่องนะคะที่น่าสนใจนะคะในขณะนั้นเนี่ยมาลงแล้วก็จะดัดแปลงนะคะอาจจะให้ภาษาง่ายขึ้นหรือว่าจะตัดทอนให้สั้นลงแล้วก็เอามาลงใน Reader's Digest ค่ะ Yes Marty Okay, so is there a question from Hua Hin for our friend Sehun? ค่ะหัวหินมีคำถามสำหรับคุณเซฮุนไหมคะทางกรุงเทพคิดไว้ด้วยนะคะ Don't see any. Those are teachers. That's Bangkok. คนละค่ะ Hi. Hi Marty I want to ask Good to see you. The handsome guy from South Korea suppose that you were a student in Korea right now, and what do you want the teacher in Korea? What do you want them to change the technique to teach reading, to teach English reading? What advice kind of would you have? teaching do you want? For the teacher now. Yeah. The stop memorization. Yeah, that's all I want to know. Well, and I wish they start teaching conversations. And I believe that last time I checked, they started doing that. They started doing more practical languages, practical conversation rather than sticking to grammars and all that. But it has been old traditions. They still value TOEFLs and TOEICs very highly. If you want to get a job, you have to get a high score in TOEICs or TOEFLs. So it is still a stronger point in schools, but it doesn't really help any students communicating with English speakers in any manner whatsoever. So, right. So I'm just hoping that make it practical. Oh yeah. Get the memorization out of there. Somewhat, yes. It has helped me, but still, some other students hated it. So. Yeah, but also, I mean, would you recommend that they change the kinds of things that they have students read? Yes, absolutely. Yeah, that is true, because what they're lacking is that they don't make
learning English fun. And I think it is very important in any kind of subject for those students who doesn't like mathematics because they found there's no fun in there. So I think that the same rule applies to English or any other subject too. Yeah. If it gets boring, especially in earlier age, like in elementary school or middle high school, you're not going to lose the interest for the rest of your life. Right. That's what I think. Yeah. Okay, thank you. Go ahead, Naraport. ค่ะท่านอาจารย์ที่หัวหินก็ถามคุณเซฮุนว่าถ้าอยากจะแนะนำนะคะครูที่สอนภาษาอังกฤษในเกาหลีใต้เนี่ยนะคะจะแนะนำว่ายังไงคะคุณเซฮุนก็บอกว่าให้เลิกการท่องจำนะคะอย่างแรกเลยเลิกที่จะให้นักเรียนเนี่ยท่องจำแล้วก็ให้เริ่มสอนการสนทนานะคะแต่ตั้งแต่ต้นๆนะคะเพราะจะมีประโยชน์มากแล้วก็คือสรุปก็คือว่าให้ทำให้การเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยสนุกแล้วก็ practical นะคะคือใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะอย่าไปยึดติดอยู่กับกฎไวยากรณ์แล้วก็พวกคำศัพท์ให้มากเกินไปนะคะเพราะว่าอาจารย์คุณเซฮุนบอกว่าที่เกาหลีก็คงจะเหมือนบ้านเรานะคะก็ยังจะต้องให้นักเรียนเนี่ยยังใฝ่ฝันที่จะต้องสอบ TOEFL สอบ TOEIC ให้ได้นะคะแล้วของเราก็มีเพิ่มอีกอันคือ IELTS ใช่ไหมคะนะคะเพื่อที่จะศึกษาต่อหรือจะอะไรก็แล้วแต่ซึ่งข้อสอบพวกนี้บางครั้งก็ไม่ได้เน้นทางด้าน communication นะคะแต่ในปัจจุบันนี้เขาก็ปรับมากขึ้นแล้วนะคะค่ะแล้วก็คุณเซฮุนบอกว่าทุกวิชาด้วยนะคะควรจะสอนให้สนุกนะคะนักเรียนจะได้เรียนอย่างสนุกแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆโอเคanybody from Bangkok anybody wants to ask คุณเซฮุน a question please ค่ะมีไหมคะท่านอาจารย์ค่ะเชิญค่ะอาจารย์มาริกาค่ะ Okay, thank you, Ka. Hello, Teacher Marty and Mr. Seun. Yes, I have one Hello. question to ask. Okay, do you think what is the most difficult for you to read in English? The most difficult thing to read in English. Yeah, okay, Sehun. What's the most difficult thing to read for you? In terms of subject, I think it could be subject or Yeah. or maybe the genre, the nature of the text. What's the hardest thing? Maybe the thing that you avoid the most. Because it's so hard that you don't actually want to read it. Maybe you would rather not. I have to say poem. Poems. Yeah, poems, because I have to admit that I used to be a poet back in my country, and I love my language, Korean, because they're so beautiful and full and rich in expressions and nuance. But for English, since it's my second language and I don't really have that background or emotional connection with me, if I read a lot of poems in this country, even though English speakers say, oh, they're so beautiful and they're so wonderful, I can't really get it in full context. And I think partially because I wasn't born and raised here. So that's my answer. Yeah, so that's very interesting, this notion, because remember last time or another time we talked about using poetry to help our students become better readers. And so now we have another perspective, and it's a really good one. No. Did I say something bad? No, it's great because you point out that you love poetry in your own language. Yeah. And because poetry is such a challenging form, It is very condensed. and you I have to say. don't like it in English. So that's wonderful. Naraporn. ค่ะอาจารย์มาริกานะคะก็ถามว่าแล้วคุณเซฮุนคิดว่าอะไรที่ยากที่สุดนะคะที่จะอ่านที่ในภาษาอังกฤษนะคะคุณเซฮุนก็บอกว่าคือบทกลอนนะคะซึ่งก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชอบอ่านกลอนในภาษาเกาหลีนะคะของเขาแต่พอมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
เข้าใจยากนะคะเพราะว่าไม่ใช่ภาษาของตัวเองก็เลยไม่ได้ซาบซึ้งไปกับบทกลอนนั้นก็เลยคิดว่าบทกลอนในยากที่สุดซึ่งอาจารย์มาที่ก็บอกว่าก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราได้คุยกันว่าถ้าเผื่อว่าจะให้ฝึกการอ่านฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะนักเรียนเนี่ยน่าจะนะคะหรือพวกเราเนี่ยน่าจะอ่าน poetry นะคะเป็นการฝึกฝนภาษานะคะแต่นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของคุณเซฮุนค่ะOkay, well, let's hear from. We're not going to let Sehun go away just yet because he's a captive audience anyway. He has to be here with me to help run the machinery. So let's hear from Ajahn Ann in Hua Hin. I'm not sure if she's ready. I want to start with the question again while she's getting ready. The question I want to ask her is. What are your earliest memories of learning to read in English, and how did your teachers help you? You know, what was helpful, and did you like it? Did you like when all of a sudden you recognized ABC, or did you go, I hate this? So just early experiences of learning to read and what your teachers did to help, and then we'll ask a couple of questions to follow on. ค่ะคุณแอนเชิญค่ะค่ะสวัสดีนะคะอาจารย์มาร์ตี้ค่ะ สวัสดีค่ะ hello hello andคุณเซฮุน as well ค่ะ your questions have put Ajahn Narapon and myself in quite a sleepless night because it has been a long time. It has been a long time since we were children. But not that long. Well, nearly half a century. But I think my first teachers are my parents. When I was very young, they often read me bedtime stories, and when I was about 4 or 5 years old, they ordered some cartoons like Tang Tang and Winnie the Pooh, and so in a way, reading has become like a habit. So I read anything from the in Thai we say กล้วยแขก wrapper ถุงกล้วยแขก you know the package for packaging any kind of packaging, and when I was in school, then teachers have been very helpful because their teachings are not so conservative. So sometimes they ask us to draw lot. You can pick up something like ant, and then you have to go to the library and do a little research about ant or any subject that you pick up, and come back to class, and you have to summary. They give us a limitation of time, say 2 minutes about ant. You have to summarize and then tell your friends. So this is one thing. And second techniques that I like is the teacher came into class with different reading materials and in different colors. So all of us, we have different pace in reading. So we would pick up the color according to our ability. And in one page, there's a story and there are questions, and we have to answer the questions. So the teacher would check our comprehension
but vocabularies that is really hard because they were all strict, and Yeah. we had to memorize. And the most difficult things are when I was in grade 12, I could read something like Students Weekly or the newspaper. But when I was in the universities, I could not understand something like Financial Times or Economist. So I have to keep reading because I have no choice. I joined the Foreign Affairs Ministry, so I have to try to, And later, when I went to the States, then at that time, absolutely no choice. You have to study very hard. So one day, it's also very strange because one day you just woke up and you realize you could do it, you could read it. So right now, it becomes like Thai in a way to me. Yeah. Yeah, thank you so much. And we'll ask you a couple of questions, but I wanted to just summarize a couple of what I thought were interesting points from what you shared. First of all, again, we hear about the culture of reading being instituted at an early age. So Winnie the Pooh, these children's texts. And I have to say, I no longer have small children, but when I did, I enjoyed reading some of those classic books because with small children, you get to read them over and over again because they never get tired of hearing the text. So either your own children, your grandchildren, your nieces, your nephews, children in your classroom, if you even select a couple of the classic English children's books and read them over and over again, you're beginning to instill in them the sense that, reading is a normal activity. And then we take it all the way to the other end of the spectrum where we find that, as Kun Ann is saying, now all of a sudden, she had to read in English. Her work demanded it of her. It was difficult and frightening, maybe, but because she continued to do it all the time, all of a sudden it became, as she said, almost like Thai. It's become something that's almost natural. And this is, I think, the thing we're aiming towards for all of our students. So let's let Ajahn Naraporn translate that, and then we'll start with a question. Sorry, we're going to keep you on the hot seat just for one more minute. Just a question from Bangkok, and maybe Sehun will have a question for you too. We'll see. But go ahead, Naraporn. ก็ผู้ถูกสัมภาษณ์ท่านที่สองนะคะก็อาจารย์สุรดาของเรานั่นเองนะคะก็อาจารย์ก็บอกว่าของอาจารย์นี่คุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้ฟังก่อนนอนนะคะเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนนะคะแล้วก็หาซื้อการ์ตูนภาษาอังกฤษวินนี่เดอะพูหรืออะไรก็ตามนะคะมาให้อ่านก็สนับสนุนตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะแล้วก็อาจารย์ก็เลยติดนิสัยรักการอ่านแล้วก็อ่านทุกอย่างอาจารย์บอกแม้แต่อะไรฮะถุงใส่กล้วยแขกนะคะถุงใส่ของทั้งหลายนะคะที่มีเป็นตัวหนังสืออะไรนี่อ่านหมดเลยนะคะแล้วก็พอมาอยู่โรงเรียนเนี่ยก็มีกิจกรรมนะคะเวลาตอนในวัยเรียนนะคะมีกิจกรรมซึ่งอาจารย์ให้อย่างเช่นว่าไปค้นคว้านะคะอย่างเช่นเรื่องมดอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องมดใช่ไหมคะไปค้นคว้ามาจากหลายๆที่นะคะต้องไปแบ่งกันอ่านแล้วก็กลับมารายงานให้ฟังนะคะมาสรุปมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนฟังนะคะแล้วอีกอย่างนึงที่อาจารย์จำได้คืออ่านที่เรียกว่า graded readers อะค่ะคือเป็นเรื่องที่แบ่งเป็นใส่เป็นกล่องแล้วก็เป็นสีใช่ไหมคะแล้วก็แต่ละสีก็จะเรียงลำดับไปตามความสามารถสมมติว่าเราอ่านกล่องสีชมพูแล้วเนี่ยขั้นต่อไปก็ถ้าเผื่อเราอ่านจบกล่องสีชมพูก็จะขึ้นไปสีส้มได้ขึ้นไปสีแดงอะไรอย่างนั้นนะคะอาจารย์คงจำได้นะคะไม่ทราบเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะค่ะแล้วก็พอมาถึงแล้วอาจารย์ก็บอกอาจารย์อ่านพวก Students Weekly ด้วยนะคะซึ่งเป็นหนังสือเสริมจากหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะซึ่งเขาก็
จะทำข่าวทำเรื่องอะไรที่สั้นๆsimplify ง่ายๆนะคะสำหรับให้นักเรียนอ่านนะคะแล้วก็แต่ว่าพอมาทำงานนะคะก็ต้องเปลี่ยนแนวอ่านนะคะอาจารย์เคยทำงานกระทรวงต่างประเทศนะคะก็เปลี่ยนแนวอ่านต้องไปอ่านเรื่องทางเศรษฐศาสตร์ทางการเมืองอ่าน Financial Times ซึ่งสื่อพิมพ์ภาษาอังกฤษซึ่งนับว่ายากที่สุดเลยนะคะฉบับนี้นะคะแต่ว่าในเมื่อเป็นงานอาจารย์ก็ต้องอ่านแล้วก็อาจารย์ก็มีความมานะอุตสาหะนะคะก็ฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็อ่านเป็นประจำจนเดี๋ยวนี้อาจารย์บอกว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าตื่นขึ้นมาก็อ่านได้เลยนะคะคือทักษะการอ่านนี้พัฒนามาจนทั้งณวันนี้เนี่ยก็อ่านได้ทุกอย่างแล้วนะคะซึ่งอาจารย์มาร์ตี้ก็สรุปว่าอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งนะคะคือถ้าเราสั่งสมนิสัยรักการอ่านให้นักเรียนของเราให้เด็กของเราตั้งแต่เล็กๆนะคะก็จะมีประโยชน์มากนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาจารย์มาร์ตี้แนะนำว่าอย่างการอ่านหนังสือให้ลูกฟังก่อนนอนเนี่ยนะคะอย่างเช่นพวกหนังสือเด็กๆที่เป็นอาจารย์เรียกว่า classic books นะคะคือเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้จักนะคะและอ่านแล้วอ่านอีกอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะก็จะช่วยให้เด็กนะคะได้จำได้รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกเคยชินนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าประเด็นที่ว่าเวลาพอเราทำงานแล้วเราจะต้องขวนขวายที่จะอ่านนู่นอ่านนี่เพื่องานของเรานะคะอันนั้นก็เป็นประเด็นซึ่งทำให้เราได้ฝึกฝนทักษะการอ่านอยู่ตลอดเวลาค่ะ Yes Marty Okay, let's just take one question from Bangkok for Anne, if there is one. Anybody have a question for her about learning to read? ค่ะอาจารย์จะมีคำถามอาจารย์แอนไหมคะ Not yet. Do you have any questions to ask her? Indeed I do. Sehun has a question for Kun Anne. Kun Anne, my question is very simple, so you don't have to be nervous about it. I was just wondering, what was the last book that you read, the English-based book, and what if you had one to recommend to me or to the group for today, what would you recommend to read? Great. I think I'm a child at heart, so I love I love Alice in Wonderland because when I was young, I read Alice in Wonderland as a child would read as children. But when I grow older and older and I read it again and again, you could see the philosophy, the essence of life, which is hidden among those nuances in the book. For instance, there was a scene when I think the rabbit, the Mad Hatter, was running and jogging, racing, and then the question is, are you actually running, or is the time actually advancing? So, in your daily life, actually, what are you competing with? And this has, I think, this has the additional enrichment in our life, in our personal development. Thank you. Yeah. Thank you for that. And what I want to add to that as well is coming back to the idea, I mean, oftentimes it's true that we have English language texts for children that are very simple. You know, the language is so simple. Yeah. And we have these English language texts whose language might be simple. I mean, Alice in Wonderland is tricky. I mean, it's difficult and challenging. But even even with the simple language, there's sometimes these very deep meanings. So coming back again and again and again to some of these simple texts. You know, we don't have to read necessarily very difficult texts in English to have
the benefit. So as you've said, going back to some of these perhaps childhood texts gives you great benefit. That which reminds me of Little Prince. As Yeah, well. The Little Prince is another great one. It's another great book that I can think of. Yeah. Yeah, thank you. Okay, Naraporn, and then we come to you. ค่ะคุณเซลนะคะก็ถามคุณแอนว่าหนังสือเล่มล่าสุดที่อ่านคืออะไรนะคะอาจารย์แอนก็บอกว่าอ่าน Alice in Wonderland นะคะซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าเคยอ่านตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะแต่พอมาอ่านในวัยเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็บอกว่าได้มุมมองที่ละเอียดขึ้นใช่ไหมคะที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างตอนที่ถามว่าถามกระต่ายว่ากำลังวิ่งอยู่หรือว่าเวลาเนี่ยมันวิ่งไปคือหมายความว่าเวลามันใช่ไหมคะคือคุณแข่งกับอะไรแข่งกับเวลาหรือแข่งกับตัวเองหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะคือมีฟิโลโซฟีนะคะซึ่งตอนเด็กๆเราก็อ่านเอาสนุกอย่างเดียวใช่ไหมคะก็เป็นอีกมุมมองซึ่งอาจารย์มาที่ก็บอกว่าก็เนี่ยนะคะการที่เรากลับมาอ่านซ้ำนะคะหรือว่าอ่านเรื่องอะไรที่เคยอ่านไปแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะได้มุมมองที่แตกต่างออกไปซึ่งอันนี้ที่ฉันก็เห็นด้วยนะคะก็เกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกันนะคะค่ะแล้วก็คุณเซลล์ก็บอกว่าก็เตือนให้นึกถึงเรื่องLittle Prince right Yes ค่ะเหมือนกันนะคะเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องน่ารักนะคะที่อ่านแล้วอ่านอีกไม่เบื่อแล้วก็มีฟิโลโซฟีอยู่ในนั้นด้วยค่ะโอเค Marty I'm ready Okay, well, so yes, we're coming back to our third interviewee, which is our own beloved Ajahn Naraporn. And I want to ask Naraporn the same questions, and unfortunately you have to speak and then translate for yourself, so that's a little bit tricky. But we do, I mean, one of the reasons why I did want to ask Ajahn Naraporn to also be interviewed is that she does represent this particular kind of category of somebody who does not live in an English-speaking world and does not work in an English-speaking world. I mean, she works with English and she works with people who speak English often, but it's true, right, that your day-to-day environment is that there's more Thai spoken in your day-to-day environment than English, correct? So we still have somebody who is a very proficient speaker of English, and so we're trying to learn from Ajahn Naraporn's experience about how she learned to read. So again, we're going to go back to what are your earliest memories of reading. And then you were sharing on the email with me this morning how you felt about those early experiences, and then we'll jump to today. So go ahead, please. All of that. It's a lot of information, I know. Okay. Yeah. I think I owe a lot to my old school. I studied in a Catholic school, St. Joseph Convent, and they started teaching English since grade 1 when we were very young, and we had quite a few, nuns from France, from the Philippines, the teachers as well. So we were exposed to the language very early. And also, when Sehun talked about poems, we were also introduced, reading poems a lot. And I myself love poems. I enjoyed reading poems. But anyway, I still remember, we had the same situation, just like what Sehun said, memorizing the grammar and the vocabulary, and that was pain, I have to say. Yeah. So I remember my learning English, well, if I learn in class and I had to take the test or take the exam, it was not fun. It's all, memorizing and trying to make good grades. Yeah.
all those that. But one good thing that I realize is that memorizing the grammar helps me a lot. Even now, it helps me kind of, lay the foundation for me in my other skills in English. Yeah, that's a good thing of memorizing all the grammatical rules. Yeah. Okay. Yeah. Thank you. Go ahead and translate that. Maybe, sorry. So while you do so, I would also love to hear what kind of texts did you read when you were a little girl? So you said you liked poems, but they must have had you read other things too. Yeah, of course, we did have, extensive readings all the time in our school. Yeah, and we were encouraged to do that a lot. And still it's painful at that time reading. Still was painful. Yeah, because I found myself at that time, at school reading those books outside, reading books. That's what we call. I found myself, looking up the words in the dictionary almost all the time, and in the books, every page is covered with the Thai meanings in pencil that I put on. And so I didn't, in fact, get the real meaning, the real gist, the main idea of the story, because I got stuck in that, that trap. The translation. Yeah. Okay, thank you. Go ahead and translate. Then we're going to find out about what you read now. ค่ะก็สำหรับของดิฉันเองนะคะก็เรียนที่โรงเรียนแคทอลิกโรงเรียนเซนต์โจเซฟคอนแวนต์นะคะซึ่งให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษมากก็สอนตั้งแต่ชั้นประถมหนึ่งแล้วก็มีการอ่านบทกลอนนะคะอ่าน outside reading นี่เยอะมากนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยนะคะรู้สึกว่าอะไรฮะเป็นเพนนะคะภาษาที่เราใช้คือเราไปมุ่งอยู่ที่คำศัพท์นะคะแล้วก็การที่ต้องท่องจำกฎไวยากรณ์ท่องจำศัพท์เนี่ยนะคะแล้วก็ต้องสอบให้ได้เนี่ยเป็นอะไรที่กดดันมากแล้วก็รู้สึกไม่สนุกเลยนะคะในการเรียนแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อดีตรงที่ว่าคิดว่าไวยากรณ์เนี่ยนะคะการจำไวยากรณ์กฎไวยากรณ์เยอะแยะมากหนังสือเลิศพินโยชเวงอะค่ะจำได้ใช่ไหมคะเล่มหนาๆนะท่องจำได้หมดเลยนะคะรู้สึกแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็เป็นการปูพื้นฐานไวยากรณ์ถึงปัจจุบันนะคะซึ่งตอนนี้นี่นักเรียนของเราไม่ค่อยได้ตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะค่ะก็เวลาเราสวิงเราก็สวิงกลับไปอีกมุมหนึ่งเลยนะคะ communication ก็ communication สุดกูนะคะซึ่งเราอาจจะต้องหาอะไรที่ตรงอยู่ตรงกลางนะคะค่ะ Thank you so much, Naraport. So, is there anybody, does Hua Hin have a question for Naraport to follow up, or Sehun, or anybody in Bangkok? They're gone. I think there's there's one in Bangkok. I'd like to ask you a question. Let me Thank get you. back to the as a successful translator at the same time a very competent and confident user of English. What do you think was your greatest challenge? What was the greatest challenge you have encountered, and how did you overcome it? You mean when I was studying English, No, right? in time. Yeah. Now. Yes. Time. Now. Okay, still the vocabulary. Yeah, my greatest challenge. Yeah. so But, many you know, words. Yeah, right. I find myself in my writing, my speaking, even my reading, I'm not that competent in, tackling the vocabulary. I write simple things, speak simple sentences, but, I still communicate. So I don't care. And I ignore those, vocabulary. Yeah. And actually that's, it's wonderful what you say, because I think that this is oftentimes, so here, somebody who is in fact, as our colleagues said, very competent, but you make accommodations by choosing
vocabulary that you feel comfortable using. And so in reading, I would say, that is where, as Sehun said, when we keep trying to challenge ourselves, and also Anne in Hua Hin, when we challenge ourselves to keep reading things that are maybe a little bit more difficult, texts that are maybe challenging us in new ways, we will develop more and more vocabulary and be able to use more complex language. But still, as you said, Ajahn Naraporn, vocabulary is always going to be the challenge for all of us. So I'll let you translate that, and then we're going to look. We had asked for people to bring books. So after you translate, we'll see if anybody brought any books, and we'll see what they are. ค่ะท่านอาจารย์ทางกรุงเทพก็ถามดิฉันว่าอะไรที่ยังคิดว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในการใช้ภาษาอังกฤษนะคะดิฉันก็บอกว่าคำศัพท์นะคะคำศัพท์ยากๆเนี่ยซึ่งเจอเนี่ยนะคะแต่ว่าก็ใช้วิธีว่าก็ไม่สนใจนะคะก็ข้ามไปนะคะอ่านเจออะไรที่ยากเพราะว่าดิฉันค้นพบว่าอ่านแล้วถ้าเผื่อว่าเราข้ามคำที่ยากไปเราก็ยังเข้าใจเรื่องค่ะนะคะเพราะไม่จำเป็นเลยเราไม่ต้องยึดติดอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะพูดโดยที่พูดภาษาอังกฤษโดยไม่ต้องใช้ศัพท์ที่หรูหรายากหรือว่าเขียนโดยไม่ต้องใช้ศัพท์ที่หรูหราหรือยากเกินไปเราก็ยังสื่อสารได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าท้อถอยแล้วก็บอกนักเรียนของอาจารย์ด้วยนะคะว่าคำศัพท์ไม่ใช่อุปสรรคนะคะค่ะ Well, we want to let Kun Se-hun go and do his work. So any final questions for our colleague here before he says goodbye? Any final question or thought for him? ค่ะจะถามอะไรคุณเซอุนไหมคะ ถามค่ะ Yes please I have some question to ask so that you said that when you were young you started learning by memory, you studied the vocabulary by learning by memorizing, right? So the problem that I got now is my student, they can communicate. They know how to say, when you ask how are you, they know how to say I'm fine. But when they write or when I write on the whiteboard, they don't know which word is fine and they don't know the sentence. So I have some question to ask you that how long do you take time to learn that the meaning of that word? Thank you. Oh. To be able to read. That is very good question, I think. And I do have answers of my own. I don't know that applies to other people. But yes, that is very true. That me knowing a lot of vocabularies doesn't necessarily mean that I can actually use them in conversation or in writings. Because what happened was when I was younger, when we memorized vocabularies, we only memorized vocabularies, words. There was no connections. There was no actual meaning to it. It was just a superficial meaning that doesn't really go outside of that word. What I'm trying to say is, if I happen to see the same word in a sentence, in a book, in a reading, then I only have one translation on that vocabulary. And that doesn't really make that sentence sense to me. So, as I mentioned earlier, that Reader's Digest helped me a lot. I'm not promoting the book here, but what I'm trying to say is, as I start reading more sentences from different places, with the same word in different places with slightly different meaning, I started recognizing that, okay, this is where I am supposed to use this word in this kind of context. So I think, for me, learning vocabulary came from a contextual experience rather than memorization. Of course, memorization enabled me to link those missing dots, missing links, but for the actual meaning to it,
so that I can learn. And I now know if I see certain words, then I can actually apply that to other sentences without any problem. Does that answer your question, I hope? Thank you. Yeah, it's difficult. Go ahead, Nara. A lot ค่ะ of good ideas. อาจารย์ก็ถามว่าเด็กของอาจารย์นักเรียนของอาจารย์นะคะตอบได้นะคะถาม how are you I'm fine thank you แต่พออาจารย์เขียนคำว่า fine บนกระดานเนี่ยนะคะเด็กก็ไม่รู้ว่ามันคือคำนั้นนะคะอาจารย์ก็ถามว่าแล้วคุณเซอูเนี่ยนะคะแมทช์กันได้เมื่อไหร่นะคะหมายความว่าคำที่ใช้กับคำศัพท์ที่เห็นที่อ่านได้เขียนได้นะคะซึ่งคุณเซอุนบอกว่าการอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เราท่องจำคำศัพท์เนี่ยนะไปเยอะๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้มันเป็นนะคะการใช้คำศัพท์ได้นั่นคือต้องตามคอนเท็กซ์ตามบริบทนะคะเมื่อเราเห็นคำศัพท์นั้นในบริบทนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นบริบทเลยคือหมายความว่าเราไม่ใช่ว่าท่องจำแต่หมายความว่าเรารู้ว่าโอเคคำนี้ใช้ในบริบทนี้เมื่อไปเจออีกก็ใช้ถูกนะคะหรือว่าสามารถที่จะนำไปใช้ได้ในบริบทที่ใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นมันคือคงจะต้องค่อยๆเรียนรู้นะคะท่านอาจารย์ที่ถามอาจจะคือนาทีนั้นนะคะครั้งนั้นที่แนะนำคำว่า fine ให้เด็กเป็นครั้งแรกนะคะแต่เมื่อต่อไปนักเรียนเขาจะรู้แล้วค่ะว่าคำว่า fine นี่มาจากก็คือคำว่าอยู่ใน I'm fine thank you เขาก็จะใช้ได้แล้วนะคะค่ะ yes Marty Okay, thanks. Okay, it's time for you to talk to each other a little bit. You've listened to us talking for a long time. So if we switch a couple more slides forward, the one that says your reflections. And what I would like you to do just for 2 or 3 minutes is talk to the person at your table or who's right next door and just talk about what you're thinking about after listening to the interviews. We talked to 3 different people. So how is the way that they address learning English and how reading has played into that for them? What do you notice that's similar to you? And what do you notice that's different? So if we can find the slide on your reflections and just take a minute with a partner and then we will start in Bangkok, just a comment and then also Hua Hin. Just a minute or 2 and then we'll share and then we'll move on to a few strategies. ค่ะขอดูสไลด์ที่8นะคะอาจารย์มาที่ให้คุยกับอาจารย์ข้างๆนะคะว่า ลองคิดดูที่สัมภาษณ์กันมา3คนนะคะถึงวิธีการเรียนรู้นะคะประสบการณ์ในการเรียนรู้ภาษาการเรียนรู้ทักษะการอ่านนี้นะคะว่ามีอะไรที่อาจารย์คิดว่าเหมือนของอาจารย์แล้วก็ที่แตกต่างบ้างนะคะแล้วก็อาจารย์มีความคิดเห็นว่าไงนะคะค่ะสัก3 นาทีค่ะ I gave them 3 minutes. Perfect.
Okay, should we see if anybody wants to share? Yeah. Yeah. Narporn, does anybody want to just maybe one or two comments and then we'll move on to some activities? I think not.ค่ะท่านอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงคะเริ่มที่ทางไหนก่อนดีคะกรุงเทพไหมคะค่ะ Yeah, maybe just one or two comments about how people see themselves compared to the people that we interviewed. โอเคค่ะค่ะว่าอาจารย์มีประสบการณ์ในการเรียนทักษะการอ่านอย่างไรค่ะเหมือนหรือต่างกันยังไงค่ะเชิญค่ะอาจารย์ Yeah, whether your idea of learning reading is different or similar. Okay. Good morning, teacher. Hello. Our teacher Hi. in Hua Hin. Hi. Something I want to share all of teachers here in Hua Hin and USA that I've been teaching young learners throughout for 5 years, and you know that reading is essential for all people all over all of ages. But I wanna focus on the reading, how to teach immature, underprivileged, needy, and or some children, some needy children, how to read when they don't even identify what this identify English alphabet, and because all of them are not immature. That's what I want to share, and I want to all of the teachers to share some ideas for me, because I think it's a simple question, but it's hard to answer, and it's a memory test that I was assigned to teach those children to read. That's all. Yeah. Yeah, no, thank you. So, what you're sharing is not really about your own experience learning to read, which is fine. And what you're really pointing out to us is that the task of working with students who have really nothing to start from, and maybe these students you're talking about, they might not even know how to read anything or very little in Thai language also, or maybe just a little bit, but you're trying to give them the tools to read a system that is completely different. And I also gather that when you talk about that they are disadvantaged,
or it's in difficult circumstances also means that you perhaps don't have very many resources to use to help them. So even as we are trying to talk about developing reading, we always have to acknowledge that sometimes you're literally trying to develop reading skills with very little to work with and very little to go on. And maybe if these young learners you're talking about maybe have a little bit of information about reading in Thai, they might have that, but they might not even have that. And then here you are trying to help them to learn to read in English so that they maybe will have some access to other opportunities to go to school, etc. So I'm just acknowledging that it's a big challenge, that question. And we have maybe a couple of activities. In a minute, we're going to look at a couple of simple kinds of things to begin to help with reading. But meanwhile, I just have to tell you that I give you a lot of respect and credit for working in those very difficult circumstances. But I know you can help the students. We'll look at some activities in just a moment to hopefully just beginning simple things that maybe you can begin to do with those students. So Naraporn, go ahead. อาจารย์ได้ถามนะคะอาจารย์ทางกรุงเทพได้ถามบอกว่าอาจารย์นี้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องสอนให้นักเรียนอ่านภาษาอังกฤษทั้งที่นักเรียนนี่ยังไม่ค่อยจะรู้จักคำนะคะไม่รู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่าไหร่เลยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะคะแล้วก็จะมีทางใดช่วยได้บ้างนะคะซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าอาจารย์หลายๆท่านก็คงจะมีปัญหาเดียวกันนะคะอาจารย์มาที่ก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปจะมีกิจกรรมแนะนำนะคะซึ่งจะทำได้ง่ายๆแล้วก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะสำหรับกรณีนี้นะคะค่ะ Yes Marty Okay, thanks. So let's, just in the few minutes, we don't have a lot of time left, so let's go to the next slide, which talks about short reading strategies. And I hope that this might even help our colleague who just spoke, because what we are again looking at is finding opportunities to read everywhere. And not waiting for the book or the text to present some opportunities to read. So if we find the slide that says short reading strategies, if you even do, I always mention looking on the internet, and for those of you who like to do that, or who find it easy to look on the internet, please do. If you're somebody who never goes on to look on the internet, or maybe there are many colleagues who have never had the opportunity to do it ever. So if you're someone who does it often or never, you can even look for things using the keyword 15-minute reading activities. You'll find lots and lots of material about short reading activities. And the reason we point this out at this point in our series is that we have looked at a lot of things that teachers can do, and some of them involve adjusting your curriculum in a big way. Some of them involve resourcing texts, finding new materials to work with. 15-minute reading activities, or what we call short reading strategies, are something that everybody can do, and for the most point, they do not require a lot of extra materials or a lot of extra time. So I'm making the assumption that you maybe cannot find 15 minutes every day, but certainly you can find 15 minutes sometimes in your day-to-day teaching to provide a little bit of extra focus on reading. So
let's let John Naraporn quickly translate that, and then we'll go to the next series of slides. ค่ะอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะแนะนำกิจกรรมนะคะซึ่งอาจารย์เรียกว่า15-minute reading activities นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าเราอาจจะspare 15 นาทีนะคะทุกคลาสภาษาอังกฤษของเราไม่ได้แต่ก็น่าจะได้เป็นบางครั้งอาจจะอาทิตย์ละครั้งนะคะแล้วก็กิจกรรมนี้น่าจะเหมาะมากนะคะค่ะขอสไลด์ที่10เลยค่ะ Okay, let's look at the next slide. It's just there's a couple things here, very easy things. We oftentimes find ourselves in a car or a bus. I think about myself downtown Sukhumvit, where I live, and just walking on the street from one place to the other, even not in a car or bus. I see a lot of things, again, written in English. And if you remember in the earlier session, we brainstormed all of the different texts that you encounter every day. And I have to say, I'm amazed all the time. I have not spent so much time in Hua Hin, a little bit of time. And I believe it's true to a certain extent. But in Bangkok, it is certainly true. And on the road, the numbers of signs. So with yourself, have your students keep a little logbook and have them write down everything they see that's written in English. And then you can actually practice reading those things in class together. So in a sense, you generate your own text. And that's not even a 15-minute activity. It's just an ongoing activity. The second thing on this slide, very common thing, is just to use little sticky notes and put them on things in the classroom, you know, the various items in English, and ask your students for 15 minutes just to walk around and say those words. So again, they maybe have memorized the word. Maybe they know whiteboard, window, door, stapler, book. It might be from memory, but if they associate the word with the text that's written down, it begins to become a reading activity for them. Go ahead, Naraporn. ค่ะก็เป็นกิจกรรมง่ายๆ2กิจกรรมที่อาจารย์มาที่แนะนำนะคะกิจกรรมแรกก็คือบอกว่าให้นักเรียนนะคะเมื่ออยู่บนรถนะคะหรือเดินอยู่หรืออะไรก็ได้นะคะก็ให้ลองมองหานะคะป้ายนะคะป้ายโฆษณาป้ายสัญญาณป้ายอะไรก็ตามนะคะหรือที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็อ่านแล้วก็จดมานะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่บริบทของแต่ละโรงเรียนใช่ไหมคะถ้าเป็นโรงเรียนในกรุงเทพอาจจะง่ายหน่อยนะคะโรงเรียนต่างจังหวัดคงต้องเป็นต่างจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะๆนะคะนอกจากนั้นก็เราอาจจะต้องหามุมที่เป็นภาษาอังกฤษให้นักเรียนทำนะคะในโรงเรียนหลายโรงเรียนก็จะมี English Corner อยู่แล้วใช่ไหมคะก็แทนที่จะให้นักเรียนออกไปหาที่อื่นก็หาในที่นั่นแหละค่ะนะคะใน English Club ของอาจารย์ก็ได้นะคะค่ะก็ต้องปรับดัดแปลงไปนะคะแต่อย่างน้อยเขาก็ได้อ่านแล้วก็ได้จดนะคะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ label things นะคะซึ่งอันนี้คุณมาที่ก็บอกว่าใช้ sticky notes นะคะที่เป็นเหนียวๆนะคะเขาเรียกอะไรนะคะ post it ค่ะของเราเรียกว่า post it ใช่ไหมคะค่ะก็เขียนคำภาษาอังกฤษแล้วก็แปะไปตามสิ่งของที่มีอยู่ในห้องเรียนนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้จริงๆให้นักเรียนทำก็ได้ใช่ไหมคะเขาเขียนอ่านเองเขียนเองนะคะแล้วก็คืออาจารย์บอกว่าประเด็นก็คือว่าให้เขา relate ให้เขาเชื่อมโยงระหว่างคำกับของภาพที่เห็นตรงหน้าซึ่งตรงนี้จะทำให้เขาจำคำศัพท์ได้ง่ายยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องจริงนะคะค่ะถ้าคือ visual เนี่ยนะคะมีส่วนมากเลยการมองเห็นเนี่ยนะคะมีส่วนช่วยความจำนะคะไม่ใช่ท่องจำอย่างเดียวค่ะ Yes, Marty. Okay, thanks. Okay, great. So if we go to the next slide, you'll see that that actually doing tasks where reading has to become part of the task can become a very interesting and useful way to practice our students work with the English language. So we're going to just do this activity briefly.
this is the idea of having your students, if you have a kitchen available for those of you who maybe work in a school who has those kinds of facilities, or just to think about writing or preparing a shopping list in English can become a reading activity. And there are a lot of Thai recipe books written in English for all of the Farangs who love Thai food. So there are so many of us who love the Thai cuisine that they've written many, many books. So it's easy to find in the bookstores. So let's just do this quickly for fun. So let's just brainstorm, and maybe the next slide will be helpful. Let's start perhaps, we can just shout out, beginning in Bangkok, what are some cooking ingredients that you think people would need for a Thai recipe? But we're going to call out the words in English. Just maybe a couple from Bangkok, and then we'll go to Hua Hin. What are some common ingredients, some words that we're going to need for this activity? Go ahead, Bangkok. ค่ะอาจารย์ก็จะใช้วิธีว่านำเอาตำราอาหารไทยอะค่ะมาใช้กิจกรรมนี้นะคะอาจารย์ให้ลอง brainstorm กันสิคะว่า ingredients อะไรที่ใช้กันบ่อยๆในการทำอาหารไทยอะค่ะมีอะไรบ้างคะอาจารย์กดไมค์แล้วก็ตอบได้เลยค่ะและตอบและปิดไมค์ด้วยนะคะ I think chili fish sauce is the main ingredient for a Thai recipe. Okay, so we need fish sauce, we need chili. Great. Okay, those are two important words. What else do we need? Anybody, Bangkok? Coconut milk. Coconut milk. What else? I think sugar. Sugar. Lemongrass. What else? Lemongrass. Thai herb. Mint. I think Thai curry. herbs. Curries. Yes. What else? Pepper. Cinnamon. Pepper. Cinnamon. Basil. Onion. Basil. Onion. How about Chili. Shrimp paste. You're right. Shrimp Yeah, paste. shrimp paste. How about Okay, lime great. juice? So, Celery. lime juice. Many Yes. kinds of herbs. Yes. Okay, you know what's happening now is I'm getting very hungry. I'll taste fish. Because, yes, and freshly nice fish. Okay, so if you turn to the next slide, please. We're just going to take maybe 2 minutes for this activity. With your partner at your table or somebody right next door, just think of a favorite recipe for a Thai dish, something that you both really love. And then quickly, just 1 or 2 minutes, write down the ingredients. So what do you need? You need fish sauce, sugar, lime juice, etc. And how do you maybe make the dish? A couple of steps. We don't have a lot of time, so just think of something simple, write down a couple of instructions, and then we're going to have you switch those with the partner, another pair. So 1 or 2 minutes to write down some ideas about a recipe quickly. ค่ะหลังจากอาจารย์ brainstorm ingredients Thai ingredients แล้วนะคะตอนนี้ก็คือให้ลองคิดrecipe นะคะสักหนึ่งอย่างนะคะจะทำอะไรคะวันนี้จะแกงอะไรดีคะค่ะอาจารย์มาร์ตี้บอกหิวแล้วนะคะค่ะแล้วก็เขียนว่าจะต้องใช้ ingredients อะไรแล้วก็ instruction อะไรค่ะสัก2 นาทีนะคะอาจารย์ Thank you.
ค่ะท่านอาจารย์ที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะสามารถที่จะ SMS มาหาเรานะคะแสดงความคิดเห็นนะคะหรือแนะนำตัวหรือตั้งคำถามอะไรมาได้นะคะ SMS ที่หมายเลข 086-677-2311 ค่ะ 086-677-2311 ค่ะเดี๋ยวจะมีขึ้นให้นะคะที่บนจอนะคะ Hi, my name is Maria, and next to me is Mary. We both working for the BMA, which is a government schools, and we would like to present. Sorry. We would like to share our recipe. It's short, very simple, in a form of a song. in a form of song, which we'll learn from the BMA's English camp. Okay, Perfect. ready? And somtam papaya, somtam papaya salad. Fish sauce, chili, garlic. Fish sauce, chili, garlic, and pala a little bit. Mix in somtam. Thank you. That's wonderful. That's even better than the other recipes. Thank you very much. That's wonderful, I think- isn't it? Yeah, it is. Thank you. I love the talent. Because we're running a little short of time, I just want to comment on the use of just, again, this activity, if we were to carry it out and do it step by step by step, we might then share the recipes and have the other group look at the recipe we wrote down or the recipe we sang to them, however the case may be. And so what happens in this kind of format is that the students generate a text themselves that becomes the text that the other students have to read. So we might have them ask questions about, how much chili, how many garlic cloves. So there's a whole genre of text that we can generate just around something as simple as a recipe. Go ahead, Narapur, and then I want to do just one rhyming activity. ค่ะท่านอาจารย์สองท่านของเรานะคะจากโรงเรียนกทมใช่ไหมคะค่ะท่านอาจารย์จริงๆท่านเป็นชาวฟิลิปปินส์
นะคะแล้วก็น่ารักมากเลยบอกว่าก็ร้องเพลงเกี่ยวกับส้มตำนะคะให้เราฟังนะคะซึ่งก็ตรงกับกิจกรรมนี้เลยนะคะทีนี้อาจารย์มาร์ตี้บอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยนะคะประเด็นสำคัญคือว่าถ้าให้นักเรียนเข้า brainstorm ingredients แล้วก็มาช่วยกันคิดช่วยกันเขียน recipe นะคะง่ายๆนะคะอย่างที่เมื่อกี้ในเรื่องส้มตำก็ได้เนี่ยประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามันเป็น text ภาษาอังกฤษซึ่งนักเรียนเนี่ยสร้างขึ้นเองเขียนเองนะคะอันนั้นเนี่ยจะเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งเขียนเองแล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะอ่านนะคะเขียนลงกระดาษแล้วก็ส่งเวียนกันให้อ่านก็ได้แล้วก็อาจจะมีคำถามจากเพื่อนๆนะคะอาจจะถามว่าใส่พริกแค่ไหนนะคะใส่น้ำปลาแค่ไหนเยอะไหมนะคะทำไมไม่ใส่นู่นนี่ก็อาจจะถามต่อไปได้อีกนะคะก็เป็นการขยายนะคะทักษะไปอีกนะคะเพิ่มทักษะฟังพูดเข้าไปนะคะในการสื่อสารนะคะพออ่านแล้วไม่เข้าใจก็ถามเพื่อนแต่ว่าเราอาจจะต้องบอกว่าให้ช่วยถามเป็นภาษาอังกฤษนะหรืออะไรอย่างนั้นนะคะแต่เขียนนั้นแน่นอนเขาเขียนตำราเขาเขียนวิธีการทำอาหารออกมาแล้วก็เอามาแชร์ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเป็นเท็กซ์ซึ่งนักเรียนเขาชอบเขาเขียนเองนะคะแล้วเขาก็มาแบ่งกันอ่านเองนะคะตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญ Yes Marty are you going back to the books they some of them brought Yes, let's stop in there first, and maybe that's where we should finish up. So, did anybody bring? I know Ajahn Narporn brought books that she reads and likes to read. Did anybody else bring some books? Last time we had somebody with a travel guide to I can't remember New Orleans maybe. But did anybody else bring a book to share with us? Something they like to read. ค่ะไม่ทราบวันนี้ท่านอาจารย์ท่านใดนำหนังสือที่กำลังอ่านมาไหมคะหนังสือภาษาอังกฤษที่กำลังอ่านค่ะอาจารย์อภรณ์ไหมคะก่อนขอไมโครโฟนกลับมาได้ค่ะที่กำลังอ่านอยู่ปัจจุบันค่ะ Hi Marty Hi ไม่เห็น I use love stories for the student to external reading for the student love story there are 8 love story in it and when they read they can tell us which is the best story for them and tell your friend Okay great thank you อันนี้ก็อ่านด้วย Okay so she also reads this book along with the students and it's and short there's short stories so 1 or 2 3 pages maybe no more than maybe 8 pages 8 pages per story okay yes. Okay great so kind of a medium sized story nice ค่ะอาจารย์มาริกาเอาหนังสือมาใช่ไหมคะค่ะเชิญค่ะ Okay I take a buck life I love to read cartoon yes and I teach yes I bring this book to my class to inspire my student to love to read book yes okay that's all Yeah, thank you. And I just want to comment that, in fact, it's a really good idea. Remember earlier we were talking about the children's books, and there are some wonderful, wonderful children's books. We shouldn't forget about children's books when we're thinking about older students. Not all the time, and certainly there are some wonderful books, and I know that the Extensive Reading Foundation has written some wonderful books that have more sort of grown-up, more adult kinds of ideas in simple language, and those are wonderful as well. But also the children's books with the beautiful illustrations can be very inspiring for students of all ages. So that's a great idea. ค่ะท่านอาจารย์ก็ท่านหนึ่งก็อ่าน outside reading นะคะ extensive reading เหมือนกับของนักเรียนและท่านหนึ่งบอกว่าชอบอ่านการ์ตูนค่ะก็น่ารักดีนะคะค่ะอ่านอะไรก็ได้ค่ะขอให้อ่าน
Okay. Anything from Hua Hin now, or? Please allow me to speak on behalf of Ajahn Pojani, who's back to teaching. And she has she has left with us a tiny book which is very enriching. It's called Simple Steps, 10 Things You Can Do to Create an Exceptional Life. Wow. And the author is Dr. Arthur Caliendro and Mr. Barry Lenson. It starts from, I will just quickly go through the 10 things. Your attitude is your future. Tap your inner momentum. Transform your life with kindness. Welcome stillness into your life. Settle with the past and move on. Banish prejudice from your life. Race to a brighter future. Connect with a higher power. Put discipline on your side and heed the call to leadership. So the book helps the teachers and the students to see the little things of value that gradually adds up and enrich your life and make your life meaningful. So this is the book that Ajahn Pojani is reading. Yeah, great. Fantastic. Looks like a book I should have in my purse. I will ask her. And Dick just arrived. Okay. And Ajahn Dick. Thank you for sharing your book. Thank you. Okay. Thank you. Welcome. This is just like a magazine is quite favorite for all of us, not only for a teacher, but also for our teenager. So it's just like a magazine that there's a lot of interesting topic for them and it's up to date, right? So as we teach teenagers, so sometimes we have just follow them, just try to be a part of their life, or like not only a teacher but be friends for them. So we have to read, and it's quite interesting. Yeah, there's some topic for Thai people and also for international topic that they can read and practice English at the same time. And follow along. Yeah, great. And you point out again, thank you so much, that it's so important that we choose topics that our students are interested in. So if we see, as you said, what are they reading, then that will give us some clues about what we should be reading with them too. Great. Thank you very much. So this is our favorite one. Okay. Yeah. Okay, and before we sign off and give our assignment for next week, Naraporn, do you want to share one book that you are reading? ค่ะท่านอาจารย์ค่ะทางหัวหินนะคะก็มีหนังสือที่เป็น guideline simple guide. I think I have more or less the same. Yeah, I'm reading this one. Don't sweat the small stuff, and it's all small stuff. Yeah, it's all small stuff. Yeah. Yeah. And this one came out in 2000. Yeah, and as Kun Ann said earlier, I read this book years ago, and now I'm reading it again, and with different perspectives. Yeah. At that time, working, and I had. And I think, I bought this one when I was traveling. Usually, when I travel, I would make it to myself that, I would bring a book with me. But I don't bring it from home. I just go out and, the two favorite places I like to visit in different countries are the bookstores and the supermarkets. Yeah, so, and airports, the bookstores at the airport. So I get this one at the airport. Yeah.
and I like reading these books just like the teacher from Ho Hin, just that because it's not too long. Each each story is just one half a page, 1 page, 2 pages long, and so that we it's not like novels. I don't like reading novels. It's too long. Yeah, but we can read it. We can just stop it anywhere we like. Yeah. Fantastic. Okay, so we have to start ourselves a reading club all together now, but it's time for us to close up shop. It is 2 hours have gone past so quickly, and it's been wonderful to have the chance to hear from the different people about your experiences, and thank you for our interviewees. Kun Sehun, Kun Ann, Ajahn Naraporn, thank you so much. So if you just click ahead to slide number 10, next time is our last time together for this series already. My, how quickly the time has flown. So when we come together in 1 week, please everybody bring one activity that you love to do with your students, and we will have a way of sharing that all together, and hopefully we can also put these activities on the website for the Distance Learning Foundation for this course so they can become available to other participants. So with that, I wish you a great day, and thank you for coming, and have a good week of teaching. And I'll let Naraporn just say those few words and then we'll ring off. ค่ะสำหรับการบ้านนะคะก็เช่นเดิมนะคะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์มาเล่าให้ฟังนะคะว่า favorite reading activity ซึ่งอาจารย์นำไปใช้กับนักเรียนของอาจารย์นี่คืออะไรนะคะก็บางท่านก็เล่าไปแล้ววันนี้นะคะไปกลับไปลองดูอีกก็ได้นะคะแล้วก็ท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้นำมาแชร์นะคะก็คราวหน้านะคะซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของเรานะคะตอนที่10ค่ะค่ะ Okay, so thank you so much. Khapkun ka, sawadee ka. See you next time. ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you very much Marty Sehun ขอบคุณค่ะ Thank you. Bye for now.